Muri ico kiganiro umuhinga akaba n'umushakashatsi muri kaminuza Leonce Ndikumana yasiguye ingene ubutunzi bwa Afrika bunyuruzwa, akavuga nk'amahera canke ubutare. Kubijanye n'amahera mva makungu usanga bishika ngo akenshi akinjira mu gihugu biciye mu mategeko, ariko hagera gusohoka agasohoka biciye mu binywabi. Aho aramenyesha mbere ko hari n'abinjiza ayo mahera biciye mu kinyegero. Kuri ivyo hiyongera ko urudandazwa rwa magendo rwibonekeza mu bijanye n'ubutare. Aha akavuga ko ubwo bunyonyezi butuma ibihugu bidatera imbere, hagatera imbere ibihugu ubwo butunzi bujamwo. Atanga uturorero tw'ibihugu vyo muri Afrika nka Cote d'Ivoire na Ghana bishora igitegwa ca kakao ivamwo shokora, ariko ugasanga baba abarimyi b'ico gitegwa n'igihugu bidatera imbere, ariko ugasanga hari ibihugu vya Buraya bitunze kubera urudandaza rw'amashokora kandi batarima igitegwa ca kakao. Yasavye ibihugu vyo muri Afrika kuja hamwe kugira hafatwe ingingo zihagarika inyuruzwa ry'ubutunzi bwavyo. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye mu ijambo ryiwe yerekanye ko Uburundi bwashikiriwe n'izo ngorane z'inyuruzwa ry'ubutunzi. Ahatanga akarorero ko mu gisata c'ikawa n'ubutare bwiswe terre rare, aho igihugu kitigeze kibikuramwo inyungu. Turabiye ku biharuro vy'ikawa ishorwa mu Burundi yashowe hagati y'umwaka w'2016 n'2019, igihugu cacu carahomvye amafaranga agera ku miliyoni hafi 17 z'amafaranga y'abanyamerika yari kuva mu ikawa yashotse, ariko ayo mahera ntiyigeze agaruka. Aho ibiharuro ndabibona kuko usanga ababikurikirana dufashe nk'irishira hamwe ntuze Murcap n'iyo Organisation Internationale du Café, ibiharuro yatanze usanga ataho bisa bisana n'ibiharuro vyatanzwe na Odeka, nta na hamwe bisa bisana. No uvuga uravye neza, uravye vyatanzwe na Odeka usanga ari bike, mugabo bajya abandi bo babibonye. Nuva twahomvye imiliyardi 17, ni igitoro kingana iki? Camuharura igitoro twahomvye vugaho, cyari duharura imiti twahomvye. Murumva ko abo bantu bayanyuruje bisha abantu, niyumvira abantu bapfuye kubera batarose imiti ngene bangana. None nk'abo bantu babigize baremera ko bisha abo bantu. Aha rero ni igihe cyo kumva ingaruka zo gusahura ituga y'igihugu. Imiliyoni 17 z'amadolari havuwe abantu bangana iki batari kuvugwa. Murumva aho nakamaramaza. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yasavye abarundi guhindura ingendo no kubahiriza amategeko kugira ubutunzi bw'igihugu bukingigwe. Ikindi yabasavye no gukunda igihugu no kwizera ko imbere ari heza, bakareka kurondera ubutunzi budaciye mu mategeko.